Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bála asó buli acá gorí, Allah taala bekkúnore hefzo amanor mazé rakók. Eçé de asé ki buli hoó, ehón de asé European Union e de asé, yar age de asé Bormar uore ekkán tax maribálla zennó báfa sinta goijjé. Yá zennó niki soil asé, soilor uore de asé Europe or mazé gulibó de European Union or torfóttun eriya. Ítara soilor mazé tax lagai félaibo. Yar age de asé ítara de asé beca beci di faittó, ehón de asé tax foribó, tax lagai félai de eriya. Ehón European Union e hoódde ki Bormattú zeni soil neiler, soil inor uore de asé añára de asé tax loiyum, añára de asé yián faisala loiyé, 16 tarikor mazé faisala loiyé, 18 tarik lóti cúru goijjé yián hoódde eriya. Kintu de asé kecciñ ókkole de asé ekkán sira dec toiyar goríballa buli, sira dec banaiballa buli, ítara de asé Thailand ore kule de asé Chiang Mai or mazé de asé kecciñ ókkole de asé mani ítara kecciñ pinor bútore ziín niki pablik ókkol asé, thainda ókkole de asé bekkúne miliyaré de asé mani ekkán boithók goijjé, boithók goijjé de eçé de asé hoódde ki Borma hókumote de asé añára zennó niki añára miting gorí añára zennó niki statement neelai dir. Yiánoré de asé hoijja fitna buli no buzí aró endilla no dehí aró de asé pablik ókkolor demand ókkoloré de asé bála gorí buzí sinti aró de asé, endilla ekkán bála gorí buzíballa buli cesta gorá foribó, yián honó añára honó hoijja fitna gorí de no. Añárar kecciñor pablik ziín asé, íin só hókumotor mazé ham gorédde ítara só, añárar kecciñor dec zeén asé, yián sira dec keéngorí gorí faijjum, kecciñ ókkolor mani hók dar keéngorí banai faijjum hoódde yián de hókumotor maincór lói de añára yián juab foré de, mani juab foré de tuaiyaré zaiyum, mani yar de hotá yián hoiyé de eriya. Ontoto kecciñor mani thainda ókkolor gom som ekzon Doctor Tuja íbaye hoódde ki kecciñ pine banaiballa buli zennó niki ítara ehón statement neelaiye, yián de asé kecciñ thainda bekkúnor de asé, bekkún loi, bekkúnor de asé honó giyan no, íba nomainda no, bekkúnor abas no. Étolla buli beci se maincé saádde ki kecciñor mazé de asé ekkán sóiyor uore de asé, sáiccáir uore ekkán federal pidhonsu óibolla buli, endilla ekkán óibolla buli bekkúne saár. Étolla buli naingaiye fitna ziín asé, naingaiye, mani naingaiye fitna ziín asé, siyasir hoijja fozza ziín asé, siyak ziín asé, íin de asé, añárattú de asé solla mocora gorí aré, ñí gorí aré de asé, yiánor de asé notija tuai aré de asé, mocora gorónor fore de asé ekkán federal pidhonsu ói aibálla buli kucíc gorá foribó, tarfore federal state banaibálla buli ikkar uzu de asé añárattú kodom mara foribó, en hiyar de asé hotá yián hoiyé de eriya. Étolla e konfarens yián zennán asé, yián de asé, kecciñ pine de asé, mani hókumot zennán asé, pablikottu mukammal bábe de asé gorí fara foribó. Kecciñ pine de asé hókumot ziín asé, pablikor andare ówa foribó, kecciñ ókkolottu gorá foribó, en hoódde eriya. Étolla demokresi hoódde étolla buli asistan uore de asé kecciñ ókkol razi óiye, kecciñ pine de asé pinaye báñgiriya, elómor hissá, gar mani cemai hissá, gase hétor, maincé aram biyaramor, ar de asé kecciñ pine sipoaye, ar de asé kecciñ pine mani pablik asé de ítara de asé jan mal, zaha zobin, dan doulot, íin de asé sikiuriti óibolla buli, añára íinoré kibábe de gorí faijjum hoódde kucíc gorí aré de asé e konfarens gorá giyé en hiyar hotá yián hoiyé. Ere bútore kecciñottú uggúa dami códor de lidar, íte hoódde ki, e zennó konfarens goijjé, zennó statement neelar ítara de asé, yiánor mazé kecciñ thainda zedún asé, íinoré honó kuza fiu gorí aró, yián de asé ítara kecciñ bekkúnor pablikor abas no en hiyar de asé hoiyé. E kecciñ pablike de asé aró beci issá saádde ki, yián de asé federal sini óibolla buli, kecciñ hoódde yián de asé federal óibolla buli, Sóiyir uore federal óibolla buli yían de asé saádde pablike, híyaré de asé hotá yían hoiyé. Yíantu de asé Bormár de asé Zothé ofísottú niliya. Zothé de asé ekkán hotá hoiyé de ki, mani Bútidongor mazé de asé, Bútidongor ekule ei zonnoni gáñthi asé 50 zoinna loi. 50 zoinna loi zonnoni gáñthi asé, añára de asé gáñthi yían de asé téng gorí félli, mari aró loi félli yían hoddíriya. Ére de asé fañs zon de asé Arakan Army moijjé, duwá átiyar ki óijje, duwá átiyar faiyé yían híyaré de asé hotá yían hoiyé yían hoór. Yíanor mazé Arakan Armyttú de asé spokesperson zenne hotá hoibar zimmadar asé Khain Tuka. Khain Tuka hoóde geilla hailla añáráttu larái ó no, kessú no, iín hodún de asé bogo asíriya. Borma hókumote iín misá hotá hoódde, ó añárár koumor bútore, Mog koumor bútore mani maincór bútore de asé ektelaf gólai dedde, ar de asé manúic ókkolor ettefak zenne asé yían báñgibolla kucíc gorédde yían hoór. Yíanolla buli Arakan de asé, eçé de asé, HRW de asé, bosór zattú mazé fúraiyé goi, sára duniyar mazé zeçé zeçé zulúm goijjé, insanoré de asé zulúm séton goijjé de, yíanor babote zennoni siyen kenza bair goijjé, riport uggúa bair goijjé de eçé. Ér bútore hoódde ki, 2018 mazé Borma hókumote minority koum Rohingya ziín asé, iínoré asé becá beci zulúm goijjé, ze zulúm iín niki biccác foijjonto no aiyé. Kolfona gorí no fare, biccác no aiyé, biccác gorí no fare de endilla de asé zulúm séton ókkol goijjé, aró de asé Bormar bútore aró oinno oinno minority koum asé de iínoré yó. Yían hoiyaré de asé ítara riport bair goijjé. Riport bair goijjé de eçé amotto hoódde ki, ehón democracy time mazé Daw Aung San Suu Kyi zenne asé, ibáye de asé Borma military ókkolor kélaf ze hotá tulíbo, abas tulíbo de hotá gulí maro. Ar de asé ítararé de asé kabar der, ar de asé Daw Aung San Suu Kyi de asé ítarar against ottú aibó to de asé military fokké de asé ibáye de asé sáat dedde hotá yíano de asé HRW ttú de asé zenne zimmadar asé Brett Adams, ibáye de asé hotá yían hoiyé hoddíriya. Eçé de asé Myanmar Investment Commission hoiyaré zenne niki Arakanor mazé de asé ítara de asé kompani ókkol góliyaré de asé ham goríbolla zenne niki forum uggúa gorér. Forum íba de asé ítara February 22 tarikót, 23 tarikót goríbo. Mani Arakanor mazé de asé ítara business goríbolla ariya Arakanor mazé. Etolla yíanor mazé sual uiththé de ki, ehón de asé Arakan Army de asé eçé góliyaré maramari gorédde yíanolla buli ítara zenne niki boithók goríbo, íbar mazé yíanolla honó nuksan yían nái, yían híyaré headline aiccé, yían kiyólla hoitó sailé, Arakan Army de asé, ehón de asé ziín góliyaré eçé maramari gorér. Etolla buli Arakanor mazé zetará niki tiañ foicá gañçaibó, mani rasmal lagaibó diriya, arang lagaibó de, eçé bútore de asé forum zenne, ítara zenne niki mani boithók uggúa goríbo, íbar mazé honó de asé nuksan yían no óibo, ar ítara ziín niki kompani ókkol eçé de asé góliyaré de asé mani tiañ foicá lagaibó, ínolla honó nuksan yían no óibo, yían híyaré hotágan hoiyé. Etolla ítara hoódde Yakan Pine Arakan zenne asé yían torki óibolla buli añára ki gorír yían hoilé, e forum ibá de asé February 22 tarikót de 23 tarikór mazé añára de asé mani meeting ibá de asé mani goijjúm. Ére de asé ki buli hoó, zetará niki Arakanor mazé tiañ foicá lagaibálla buli aibó, bec issá asé Japanot de asé ham gorí ókkol, kompani ókkol de asé forum ibár mazé, boiçók ibár mazé uçíbar asé. Etolla buli e ham goríya e kompani ókkol de asé ki buli hoó, Arakanor mazé de asé tiañ foicá lagaibó de, etolla bec issá de asé isa masór códorir ya, mani guda wagaira ziín goríbo inir ya. Guda, hal tal, mas falar ya, mas fala system zenne asé, yíanoré de asé ítara becá beci interest, en híyaré de asé hotá yían hoiyé. Etolla buli Arakan Army ziín maramari gorér, ínolla buli ínor mazé honó nuksan yían no óibo yían hoddíriya.